sab teb chaws Iran peb lub tuam txhab nuclear, ua tsuaj tag nrho lo lus Amelikas ua completely obliterated, txhais tau hais tias lwj tag. Yog li no Iran yeej tsis tshuav ib yam dab tsi lawm. Tab sis tom qab nws tua tas cov video lawv tau tshaj tawm tuaj tias lawv pom, es Kev Ntsuam Xyuas kuj pom tau hais tias kuj tsis puas tsuaj loj npaum li cas. Tej zaum yog ua rau sab teb chaws Iran no yog thaum qab li ob peb lub hlis los yog heev kawg ib xyoos xwb ces lawv twb yuav muaj peev xwm rov qab los mus tsim kho. Tsis tas li no xwb, teb chaws Iran twb muab cov niag uranium, cov niag poom nuclear lawv ua enriched uranium, ntshe tawm tas pab mam li 440 kis lus. Cov no yog nyob rau 60% qhov uas lawv coj los I made a right turn. You were supposed to make a left turn. Yeah, I was looking. Hey, it's one lane, but you should have pulled to the right if you want to make a right. Yeah, yeah, yeah. You were gonna make a left. You should have make a left. Yeah. You're crazy. Qhov no ua rau President Donald Trump tom qab uas Steve Witkoff thiab nws tus vauv Jared Kushner tau los nrog teb chaws Iran tham zoo kawg tas los, lawv kuj xov tooj rau President Donald Trump hais tias tsis tau lawm na yawg hlob na, teb chaws Iran yeej tsis yuav ib los tsis yuav, lawv tsis offer ib yam muaj lub muaj loj. Muab hais meej meej, tham zaum no los zoo li zaum tas los, zaum tas los no los zoo zaum Donald Trump tau tshaj tawm tuaj hais tias teb chaws Amelikas cov MiG-2 tau xuas cov koob pob phom loj uas mus tua nyob rau sab teb chaws Iran peb lub tuam txhab nuclear ua tsuaj. Sov caag thaub Meskas nuav, nub nuav leej twg ua li caag rau nws, nws ca le chim, nws ca le lug nrhav teeb meem rau kuv na. Txuj kev tsheb kws kuv taug nuav na, kuv taug puas puas zag lawm os. Kuv yeej tig lem rau sab xis le kws kuv lem hov puas puas zag lawm os. Kuv muab dlaim video nuav nreg rau thaum 16 xuab moos hab 47 nas this hab 26 second, los yog thaum 4 moos PM 47 nas this hab 26 second na. Ces thaum kev lug kawg rau hov es yuav tig rau sab xis, ces txuj kev twb faib ua ob kab lawm. Kev cai tsaav tsheb nyob California ces yog li nuav na. Txuj kab tu tu hov, qhov tu tu twb muab txuj kab hov faib ua ob kab lawm. Faib ua ob kab, kab ib hab kab ob ntag. Es cov tsheb yuav tig rau sab xis, txam lug kag tau rau sab xis, txhaj le tig tau, lem tau rau sab xis le kuv lem ntawd. Cov tsheb yuav tig sab laug, nyob sab laug le thaub Meskas ntawd nyob hov ntag, txam lem tau tig tau rau sab laug. Ces thaub Meskas hov na, thaum ib sib caav ob peb lug hov ntag, thaub Meskas hov nim has tas, kuv mas tig sab tsis yog lawm, kuv mas tsis muaj xiv, tsis muaj xiv tig le kws kuv tig hov. Kuv mas nim tig tsis yog lawm, kuv mas yuav tsum nyob tom nwg qaab xwb, es ca nwg tig ua ntej ces kuv mam tig lawv nwg qaab txhaj le yog no na, thaub Meskas has le ntawd na. Tag tag mas thaub Meskas tub tsis yog ob peb qhuab li na. Qhuab ib na, txuj kev ib taug ntawd muaj ib lees xwb tag, ib lees moog ib lees lug xwb, ces kuv caum ib Meskas muaj ib lees xwb na. Tab sis txug kag qhov kws qhov yuav lem ntawd na, ib lees ntawd tub muab faib kiag ua ob lees na, kuv txhaj le moog kag rua lees sab xis. Qhov no yog qhov kws puab muab has tas muab faib ua ob lees, tug kws xaav lem sab xis ces moog kag rua kaab sab xis lem no. Nwg tub tsis paub le hov, nwg tub tsis pum qhov faib ntawd na, nwg sib has tas txuj kaab ntawd ib lees xwb es ca nwg ua ntej ces ca nwg ua ntej xwb no na. Qhuab ob tuaj, nwg sab yog sab tig rua sab laug, tab sis nwg yuav tig rua sab xis le kuv, nwg yuav tig rua tom kuv, yog nwg tig rua tom kuv nwg lug nrau kuv ces nwg phiv, nwg tsis yog lawm. Qhuab peb tuaj, nwg tsis xis nyas na, yog nwg yuav tig rua sab xis, nwg yuav tsum xis nyas mas, nwg lub teeb xis nyas tub tsis cig le, kuv tub tsis pum nwg xis nyas sab xis na. Yog nwg xis nyas ces tej zag kuv zaam nwg mas, kuv tas ok, thaub nyob sab laug lawm, kuv maj mam nreg ca thaub tig ua ntej kuv mam tig lawv nwg qab. Tab sis kuv tsis pum nwg xis nyas na ces nwg phiv peb qhuab no na. Txuj kev no na kuv moog txhua txhua nub na, cov tsheb tig sab laug nyob kab Amelikas nyob hov lawm. Kuv txham moog kag rua kab Saab Xis hov, kuv txham tig kag rua kab Saab Xis lawm hov. Es nwg tseem caum kuv nrug kuv sib tshe tom teeb lab hab no tag. Mej ho puas phiv kuv mas, puas faab kuv mas? Yes, phiv kuv faab kuv lauj, kuv txhaj le nrug Thoj sib tshe sib caav ob peb lug hov. Yog nwg tseem tawm kag huv tsheb lug hab ces ib ce kawg muaj teeb meem luj no xwb mas. Dlaag xwb, ok. I'm not a violent person. Kuv tsis yog ib tug tuab neeg kws kub kub na, muaj dlaab tsi los yuav nrug Amelikas sib ntaus los nrug leej twg sib ntaus na. Kuv tag tais cov kuv tsis sib ntaus le ntawd na, ok. Tag tag na yog Thoj Amelikas tseem tawm huv nwg lub tsheb lug nrug kuv sib tshe ces kuv ces kawg hlaa teeb lab, tsuj roj hlaa teeb lab kom dlhau plawg ces moog kom dlhau sab tid los tsiv kom dlhau ces lawv mam hu tas luaj tom qaab xwb tsis lig. Teb chaws Amelikas no mas tsis zoo nrug Amelikas sib caav sib tshe sib twv los yog sib ua ntuj lab teb ntsuab los rua sau kev lub fais na. Lug hu tas road rage no na. Amelikas lug lug hu tas road rage ces yog le nuav, Amelikas teb no mas tsaav tsaav lub fais no mas koj ib nyuag phiv kuv los kuv mas chim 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 mas tsaa teg ntaus taw rua koj. Ces Amelikas mas ib txha tuab neeg mas kub kub heev phem phem hab ces muaj rag muaj phom ces rhu phom sib tua le no na. Cov road rage no mas nyob Amelikas teb mas muaj coob muaj ntau, tuab neeg sib tua sau kev lub fais ntau case le na. Kuv txhaj qha rua peb has tas txhob moog nrug Amelikas ua road rage, ua txag txag xwb, has lug txag txag xwb. Amelikas tua taug neeg sau kev lub fais le nuav na. Hnub nuav na qhov tseeb tag na yom, Thoj Amelikas ho hab kuv wb ib sib caav ob peb lug hov los mas tab sis wb has lug txag txag xwb na. Nwg nug kuv has tas kuv tsaav tsheb no tsis yog lawm, nwg txhaj le tsaav yog na. Kuv nug nwg has tas koj puas yog mas koj tsaav tsis yog lawm, kuv txhaj le yog no xwb. Ib question each other xwb na, kuv question nwg, nwg question kuv xwb. Tag mas nwg phiv, nwg yog tug txhum. Kuv yeej paub tas kuv tsis txhum na. Txuj kaab kuv tub faib los ob kaab lawm na ces kuv moog kag rua kaab Saab Xis ces kuv lem kag Saab Xis xwb. Es nwg tub tsis pum le ntawd na, tej yog nwg yog ib tug tuab neeg tshab es lug txug qhov chaw nuav le nuav es nwg faab tsis txug, nwg feeb tsis meej na, es nwg ca le tsis paub ces nwg xaav tas kuv khuj nwg lawm no. Kuv tab sis txuj kev no kuv taug pua pua zag le na, kuv tuaj ua hauj lwm dlhau plawg dlhau plawg kuv yeej taug txuj kev pua pua zag na, peb tsaav lub fais le no, peb tsaav tsheb le hov txuj kev no na. Wb tsis tau sib tshe, wb tsis tau sib caav, wb tsis tau has lug dlev lug npua. Yog wb tseem has lug dlev lug npua mas ntshe yuav haib os. Tag tag ces wb ob lug kws heev tshaj plawg na ces Aib has tas kuv crazy, kuv has tas Aib crazy, nwg has tas kuv vwm, kuv has tas nwg vwm no xwb, txag txag xwb. Los sawv thov yug kub kawg le hab thov. Ok, dlaim video no muab ua kev kawm rau peb xwb na.